Takarjala Bidhan Sabha Kendro IPFT tei Tipra Motha bodol yakarwi khungchini nukhungni 23 voters BJP ni bodolo hapkha. Borokno bodolo lamsogwi nakha Bharatiya Janata Party Tripura Pradesh ni yakchu kasku Tapas Bhattacharya. Srangsalo Agartala Krishnanagaro tongma BJP bodolni habanogo borokno bodolo lamsogwi najakha. O salni bodolo hapmani pandao khlaimani yagulo kaisa kokthumnairokni panda khlaijakha. Kokthumnairokni panda bisingo manjakha haste BJP yakchu kasku Tapas Bhattacharya, haste Janajati Morcha yakchu kasku Mongol Debbarma, BJP neta Jasim Uddin no khobwi kubuni adongrok. Kokthumnairokni bwskango darak sitangwi Janajati Morcha yakchu kasku Mongol Debbarma tamo sakha nainaidi chini mangpili o. Tini 27 September 2023, chini Bharatiya Janata Party ni je state karjalayo kaisa chikonsa joining program. O joining program o chini party BJP ni Vice President chini dada okra tongo, Tapas Bhattacharya Mohojoy, chini tei khoroksa chini okra tongo, chini tangphang BJP party ni, tai chini joto karyakarta leaders rok tongbaio. Tini ni o joining program obo teibo borok kwbang khai wngna hwnwi chwng communication khlailai tongmani. Hothat khlaiwi khoroksa kamio borok thwimani bagwi, je kamini bororok phaina hwnwi tongnairok, a kamini borok thwimani bagwi borok sokoi maliyani bagwi kisa borok kom wngkha. Haiphano belai kom haiya, sat poribarni 23 voter sokphaikha. Chwng expect khlaimani 15 theke 20 poribar phaianw, duita gari, orthat duita cruiser. Jeswk phano 25 ni sakao tongmano, abo hai chwng expect khlaimani sokpai manliya. Aboni bagwi borokno belai khe khabai khukbai lamsogo. Chini IPFT ni wings, bwrwi bodolni IWFT ni leaders, borom gwnangjwk Sori Debbarma. Obono karwibo Tipra Mothani kisu netri tongo o jagao, bwrwi bodolni, borokno bo hambai. Tini borok chini BJP party o join khlaiwi, chini borom gwnang Pradhan Mantri Narendra Modi ni naharmungno hamjagwi, tei chini Tripura ni je prosason, BJP, IPFT government ni je prosason, obono hamjagwi chini BJP party ni raidano follow khlai cholinani bagwi, borok aguk khlaimani bagwi borokno specially hambai. Tini je 23 voters chini BJP party o join khaikha, borokno chwng just kisa swkangno chwng chini party ni wngwi lamsogwi nakha. Tei bwskangni salo jara tini phaina hwn tongnairok, borok phainani bagwi borok bai bo chwng communicate khlainai. Chini borom gwnangjwk je leader Sori Debbarma, bobo kok rwkha, tei baki bororokno twiwi phainai. Tei obo hai kheno Takarjala mondolni uddogi tini je o joining program, belai khe hambai borokno. Tini teibo borok phaina tongmani, hoito chini ayang rok bono bo alada program rok tong tongmani bagwi, tei kwbangma samung humung bangmani bagwi phai manliya. Ang borokno belai khe ani bektigoto torof theke, ani poribarni torof theke, tei party BJP ni torof theke bo borokno hamjakma hambai yapharo, hambai. Ang tini oro phai sokoimani jora kisani bagwi ang BJP ni dolo phai tabuk samung khaina hwnwi phai sokaijak. Kwbangma borokno ano chaitokha phainani bagwi o bodolo tini somosya wngwi thangkha. Next time ang borokno tubunai, ang chaitoknai, aboni bagwi ang daityo nao. Borokrok kwbangma kwbangma bodol agi je IWFT wngwi ang je samung khai phaimani, hapung hatai hogwi phai tong phaimani, a jinisno pogwi thangya, ani dolo bo sababik ano logi rinai hwnwi ang kha uansugo, borok bo tongnai, phainai, next time ang borokno kwbang khlai twi phainai, tini jora kom bai borok kisasa kom wngwi thangkha. Haiphano ang bwkhao muchungo ang khainani netritwo khainai bororok khaiya tongwi maya, nogo achugwi tong maya, je bekti samung khainai borok bo khaiya tong maya. Ang dirgo din 2 bosor moto ang achukha. I party no ang tai khailiya hwnwi ani khao ang chongkha, dukho bo nangkha, belai dukho nangkha, duibar duibar attack wngkha, tai nok rogo phai dangama hangama torchari wngkha. Haiphano ang nokni logi songbo ano sao, rajniti ko, rajniti khelao ta thangsidi, ani chwrai rokbo chikon chikon tongwi tongo, borok bo ano mana khaio, rajniti no nwng hachal sidi ma sao, haiphano ang tongwi maya, tangwi hinkhe dak buk twinai borok bo twiyawi tongwi maya, bo sob somoi no da khulwi bo logi ma twinai, haini bagwi ang tini o jagao joining ma khaipaiya. Bo dolo tongmani agi? Agi ang ungko tongmani, IPFT dolo tongmani. Tini nini logi khorok bwswk, tini khorok bwswk tubui nwng joining khlai bai khe oro? Bwswk voter? Sat jon. Sat family? Sat family, 23. Bwswk voter? 23 voter. Bo thaini? Takarjala amchaini. Ni bo poto tongmani agi aro? IWFT ni president tongo, central ni organizing secretary tongo. Obo hai khe nini saka o silchamung tei to phunukha, obo hai khe bar bar attack khaijak hwnmani. Aphuru rogo kebo thani rogo hai bo ba kebo party rok bai kwrwngwi rok bai kwdal nai. Ang phaikha, aphuru phaikha, ang joto bai no kuchuk level ni montri rok bai bang malai phaikha. Nini aphuru a jora rogo sir member song bai bang kwtal phaikha, sir NC chong bai bo phaikha. Haiphano borok ano belai ani bwkhao agat nangwi thangkha. A haini bagwi ang nogo bo achugwi tongkha. Tak next time o bo ang kwtal phaiphikha tei waisa kaisa machili hai wngwi nai bo tong tongo chini IPFT ni. Ang bono bo mane selengmani kok bo saya, jolimani kok bo saya, ang naitugwi tongmano sai thanai. Haiphano nijini borok wngwi nijino naisikya hwnkhe ang bahai khe ulta wngnai ba. Ang kisa phano help mana muchungo ta sorkarni thani o ang. Aswk khe ang chaya nungya khlainai, omo hai kheno ang hapang hataino dokhogwi phaimani. A jora rogo khoroksa se ang bwrwi, aphuru ang IPFT ni wngwi nai, ang himwi nai, omo hai kheno ang swlamwi phaimani. Joto sara elakani borok Takarjala, Jampuijala, joto ano siniwi tongo. Bo hai netritwo nango hwnwi nai, haiphano ang bwkhao muchungya, a jaga khainani ang tini o jaga bodolo ma phaiphikha. Divisional secretary ar yo central organizing secretary. Nam? Sorry, Debbarma.